Halo kawan-kawanku semua dimanapun kalian berada. Oke, selamat siang kawan-kawanku dimanapun kalian berada. Semoga kalian tetap sehat-sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Oke, dan di video kali ini saya lagi korek paeling ya teman-teman, korek puting atau dalam bahasa Malaysia korek paeling lah ya, dari rumah. Oke, dan seperti biasa sebelum saya melanjutkan video ini jangan lupa tekan tombol like dan subscribe teman-teman, karena subscribe gratis. Oke teman-teman, tanah ini memang agak keras ya, jadi mesin saya pun sampai bunyi-bunyi kawan-kawan. Memang sedikit melelahkan ya hari ini ya, panas pun juga lumayan kuat ya. Oke, lanjut.
Sudah cukup. Sudah. Udah. Makan dulu lah. Makan dulu ah. Oke teman-teman, ini dia hasilnya yang udah kita korek hari ini ya. Sekarang menunjukkan jam 12 siang. Waktunya kita rehat makan dulu. Nanti jam 1 kita sambung lagi. Sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.